Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Masaanĩ ma Africa ya umĩlonĩ wa sua silĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya, na ũmũnthĩ twĩ wa kwambĩlĩlya matukũ nĩ 23 mwainĩ wa kelĩ mwakanĩ wa 2026. Ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo na ũetewa ninyie Caroline Mũeni wa Mũteti. Atongoi ma ngwatanĩo ya ũlei matongoew'e nĩ ndongoi ya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na mũnyanyae wa DCP Rigathi Gachagua nĩmambĩĩa ndambũka yoo ya mĩthenya ĩtatũ ya ĩlembeta ya Gusii, vala mekwĩthĩwa maitambũka kauntinĩ ya Kisii na Nyamira savalĩnĩ yoo ya kũthi Kisii. Atongoi aya nĩmaneena na ene nthĩ ma kaunti ya Bomet, na vala mathingĩlĩĩla kana President William Ruto ethũkũma term ũmwe, vaa maimũtũla mũtĩ kwa kũlea kũthũkũma andũ make ma mũsyĩ na Akenya onthe kwa jumla. Kalonzo nĩwamwenda Ruto mbee wa kũthi mũsyĩ kwake Tseikuru kwĩkĩa lelũ lami, ambe kwĩkĩa lami lelũ, malelũ onthe ma kũũya Kipsigis. Wacha nichanue nyinyi. Pale mlimani, huyu mtu wenu Kasongo tumempangia. Sisi mikutano yake tukienda, lazima tulipwe. Mkutano ya Kasongo mlimani kwenda, lazima upewe bao tatu ndio uende kwa mkutano. Na kupiga makofi uongezwe 2000. Na kucheka uongezwe 2000. Sasa nyinyi watu ya Kipsigis, kwa sababu hamuna barabara, hamuna maji, hamuna stima, hamuna chochote, Kasongo akija hapa mkutano, muitishe shilingi 7000 kwenda mkutano yake kama Wakenya wengine. Watu ya Kipsigis, mlinipigia kura, mimi nitakuwa mtetezi wenu, kwa sababu wabunge wenu haongei, seneta haongei, president haongei juu yenu. Riggy G mwenyewe ambaye mlipigia kura atakuwa mtetezi ya jamii ya Kipsigis, wasiendelee kuumia vile wanaumia kwa sababu nyinyi Wakenya. Juzi Ruto akasema, "Huyu Kalonzo ni bure, hana akili, nitaenda kumwekea lami nyumbani kwake." Yeye kabla aende Tseikuru akaweke lami, si aweke ya Kipsigis? Wangapi wanasema aweke lami ya Kipsigis kwanza? Harambee! Harambee! Mshikamano ili Ruto awe one term. Hawezi kuiba kura, na hakikishieni Ruto hatakuwa president second term. Na hatuna ubaya na yeye, hatuna ubaya na Ruto kibinafsi. Ubaya ni sera ambazo zimeumiza Wakenya. Hakuna pesa mfukoni, hata ile pesa mashinani hakuna, kila kitu devolution imeharibika. Ile sera mbaya Bwana Ruto ameleta. Sisi na Uhuru tulikuwa na linda mama kwa sekta ya afya. Bibi yako hapa Bomet, uwe mwana bodaboda, uwe mwalimu, uwe daktari, uwe hata polisi, bibi akienda kuzaa kwa hospitali ya serikali anazaa bure. Mnakumbuka? Hiyo ndio ilikuwa inaitwa linda mama, ilileta usawa. Na sasa jamaa wetu wametoa linda mama, wameleta kitu inaitwa sha, she, shi, sho, shu. Inafanya kazi kweli jamani? Iende isiende? Sisi tumesema tunataka tushikane na jamii ya Wakalenjin. The Kalenjin nation is suffering as much as the greater Kenyan nation. Ati anasema ati Wakipsigis na Wakalenjin kazi yao tu ni kupiga kura. Kama Ruto amekula, kama Murkomen amekula, kama Faruk amekula, na Oscar Sudi amekula, hata Wakipsigis wote wamekula, wameshiba. Kuna kitu nyinyi mmekula? Kũngĩ, atongoi kuma silikalĩnĩ ya ũmwe kana broad-based nĩmatwaĩĩsye ndambũka wodinĩ ya West Kabras, ĩla yĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Malava, vala maendeeie kũmũkũnĩa maleve Elfa Shalaka, na ũla ũngamĩte na kyama kya UDA mbee wa ũsakũani mũnini ũla meteelete. Maineenea kũu Malava, atongoi aya nĩmakũlya mũsumbĩ wa tene Uhuru Kenyatta aumanwe na kũlikĩlĩĩla ũtongoi wa President William Ruto, maithingĩlĩla kana mo me kyamanĩ kya UDA nginya mũthya. Nake Elfas aineena nĩwaelesya kana we nĩwĩyũmbanĩtye vyũ kũmathũkũma ene nthĩ ma Malava ethĩwa makamũnenga kĩvĩla. Haswa kama viongozi wote wa Kakamega, sisi tunasimama na William Samoei Ruto. Si namna hiyo? Iko mtu ambaye yeye wakati alikuwa anaongoza hata hii Kakamega alifika mara moja peke yake. Anaitwa Uhuru Muigai Kenyatta, mnamjua? Mumewahi muona hapa Malava? Hata mnajua sura yake? Sasa yeye kazi yake imekwisha, wananchi wa Kenya wakachagua William Samoei Ruto, si namna hiyo? Yeye tunamwambia awache mambo ya kuvuruga William Samoei Ruto. Yeye alimaliza yake, ende akae wapi? Nyumbani. Yeye anaita vijana wetu, anawapatia pesa, anawaambia waende wasumbue William Samoei Ruto. Na sisi tunajua ni katika uongozi wa William Samoei Ruto ambaye tumeona maendeleo ikuja hapa. Hata hapa Malava, si mnajua ile barabara ya kutoka Malava kwenda Samizi mpaka Navaholo? Si mnajua inatengenezwa? Watu wa Lurambi kule, barabara kutoka Kakamega iende mpaka Musikoma, si mnajua inatengenezwa? Kule kwetu kutoka Turbo inaenda mpaka pale inaitwa Sihendu. Hiyo yote tumepewa na William Samoei Ruto. Nikinyenyekea kama mkubwa yenu mwenye mlichagua kuwaongoza kama kiongozi wenu, mlinichagua kuwaongoza. Ninataka amani, sitaki vita, kura ya amani kabisa, kabisa, kabisa. Lakini mjue ya kwamba maendeleo, rais, wote, serikali iko kwa chama cha UDA. Naomba mpigie Elfas Shalaka kura. Mtampigia Elfas kura? Mtapigia Elfas kura? Mtapigia Elfas kura? Na William Samoei Ruto, nataka kumwombea two term. William Ruto! Huko nyuma, William Ruto! William Ruto! Sijakuja hapa kuleta porojo. Nimekuja hapa niunganisha serikali kuu inapoangusha matunda kupitia kwa Mheshimiwa David Ndakwa. Nami kama last born wa UDA nichukulie hapo, nitembee na watu wangu wa West Kabras. Tunataka maendeleo. Tunataka maendeleo. Mnataka barabara. Mnataka barabara. Shule. Stima. Maji. Daraja. Youth empowerment. Women empowerment. Sports. Women League. Hiyo yote ndio maana nimekuja hapa kama kiongozi wenu. Mtanipea kura? Tũilekany'a na maũvoo asu, kavindanĩ kaa yũa yingĩ yĩendee na kwĩkumbĩla nthĩ ya Kenya na kũtia mĩũnda na mbatũka na ngetha kũoleka vyũ. Mũĩmi ũmwe kuma kauntinĩ ya Makueni, ũtũinĩ wa Mbulutunĩ, sub-kauntinĩ ya Kambu, kwake maũndũ me kĩvathũkany'o, nĩma yake ya masungwa mũthemba wa Pixie nĩtumĩte ũkya na yũa kwake syĩthĩwa ta ndoto, tondũ mũandĩki witũ wa maũvoo Mũlei Mũlinge ũkũtũelesya. Nĩ mũũndanĩ kwa Onesmus Mbutu, vala mbonge sya mĩtunda ĩĩ ya Pixie yusũĩte ngetha ya matunda aa. Visa wa mũũnda ũũ wĩ vathũkany'o vyũ na mawĩthyũlũlũko mamo, ala nĩ momũ na mausĩe kĩtoo kya thano na syũa yingĩ. Navandaa mbemba, nthooko, ndengũ, nzũũ, manga, na syonthe nĩmbwaa nditengemea mbua. Na nũndũ wa ĩvinda ya weather kũvĩndũka, nasisya neethĩa nĩendee na kwasya. Ekũyũ maetaa matinga onthe, ũkethĩa me kũũ mwei wa 10 na wa 11, namo nĩ ta membwaa mokĩte mũtavo, nũndũ nĩtwaĩmaa na tũilea ũkwata kĩndũ. Ekũyũ maithi na mang'otole, naitũ twĩtiwa na mavia o na ala matavũny'a ng'ombe. O na kũtw'ĩka mũnyao ũkwĩthwa ũendee kũveveta aĩmi aingĩ kauntinĩ ya Makueni kumana na kũsũla kwa mbua, Mbutu etũelesya kana masungwa aa ma Pixie methĩĩtwe me momei kumana na ũtũmĩi mũseo wa kĩw'ũ kya kũmang'ithya, vala wĩkĩte maũlany'o maseo ma kũng'ithya mosũngĩo ma kĩĩ. No kwĩthĩwa na masungwa maingĩ ma Pixie kavindanĩ kaa kwĩna mwoo wamo mĩũndanĩ ya aĩmi aingĩ na masokonĩ. Nooka namantha kĩw'ũ, na naeka kweteela mbua, nambĩĩa kũtũmĩaa kĩw'ũ kĩĩ kyakwa nĩ kana nzyaĩthye mĩtimũ. Mĩtimũ yakwa nĩnavĩndũie na yatw'ĩka fix. Vaa nĩ na fix, na vaa nĩ na masungwa ala metawa Washington, na vaa nĩ na masandala. Syĩndũ isu syonthe nisyaĩte, o na mĩtĩ ĩngĩ ngũiũmwony'a isyaĩte ĩkatũlĩkanga ũkethĩa ĩĩ na wĩa ũngĩ. Pixie tulikuwa tunachukua side za Nzio, ile ya mvua ya season. So venye soko inaendelea kuwa, hiyo matunda inakuanga na competition juu zaidi, inapata kuisha. Sasa vile imeisha, tukaonelea ni vizuri tuanze kuchukua hii ya mvua, ya maji ya kulima, ya kuweka ya maji. Sababu hii ndio inakuanga na bei mzuri, haina competition mingi, na inakuanga na sukari sana compared na ile ya mvua. Kila siku tunakuja kutoka Monday mpaka Saturday. Tunapeleka mzigo Nairobi, pia watu wanachukulia huko. Ninashukuru huyu mkulima, Hata yeye ametufanya tuwe kama sisi vijana, tujipatie nguvu, tulime. Athoosya ma matunda aa sokonĩ maweta kavindanĩ kaa aĩmi meũthooa mĩtwe kumana na kĩwango kĩini kya matunda aa kwa mbutu kwĩthĩĩtwe kũimatetheesya kũkwata matunda aa vate mathĩna. Vala mbutu ĩkũthuthya aĩmi kwosa ĩtambya ya kũeka kũvanda malĩu ala ma tene na kwoselela ũĩmi wa malĩu ala momĩĩasya mũnyao. Wavanda six na ũinya ĩvinda yĩla yĩtawa off season, ũkwataa mbesa ila ũkwenda. Oyu, akulima kuma mwei wa katatũ, wa kana na wa katano, pigs nĩkũtheea. Lakini oyu yĩmanthwa ũkethĩa ĩtĩkw'o. Thooa ũla wĩ nthĩ oyu nĩ silingi 100 na kwambata, kũlingana na quality ya pigs yaku. Oyu mamina kunya na ĩla manaumasya tene, maumasya na silingi 150. Quality 1, grade 1. Ĩla masyokie kunya ĩngĩ maumasya na 120. Grade 2. Oyu masembete na silingi 100, na nĩ grade 3. Ĩno wene vaa mũũndanĩ yonthe yu nĩ grade 3. Kĩlungu kya 84 ĩũlũ wa 100 kya nthĩ ya Kenya kĩkalw'e nĩ ng'alata, vala ataalamu ma ũĩmi methĩĩtwe maithuthya aĩmi na mũvea wa nĩma kũkumbatĩlya ũĩmi wa kũng'ithya na wa matukũ aa. Mũtongoi TV kuma ũtũinĩ wa Mbulutinĩ, Kambu, Kibwezi East, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu ma mũthii ũsu, twambe kũthi ũthyũmũonĩ, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Vilingi wa maũvoo. Kwa kweli, na nĩw'o, wendo no ta ũwau. Nĩvavikawa vandũ ũkethĩa no ta ũkwĩw'a mbevo, na no ta ũkwĩw'a muutĩa. Nĩvesaa kũsongwa ũkethĩa ona lĩu nũkũema. Ĩndĩ nĩwene vaa vesĩlaa methoi ma mũyo, aĩ novo vesaa kwĩsĩla ma woo. Mũnuka ũũ ũtamũkaa kana ndiũkwata too nũndũ waku. Ndiũsũanĩa aĩ now'o wĩsaa kwĩya mũndũ. Nũmbaisya too. Metho aa monaa mũndũ e mwaĩlu, nomo mesaa kũmantha mũndũ akaa mapunĩ. Ataalamu nĩmavĩtũkĩĩthisye no kĩlungunĩ kya kĩwĩoo kya mũtongoi, vala ũtonya ũkwata maũtao na kwolelelw'a kyeni ĩũlũ wa maũndũ makonetye wendo. Nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya nginya wa katano, kwambĩĩa saa 3 sya wĩoo nginya saa 6 sya ũtukũ katĩ, vaa Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ĩthukĩĩsye mũyo maianĩ ma LNT kĩla ĩvinda, kĩokonĩ, mũthenya o ũndũ ũmwe na ũtukũ. LNT twĩkwete mĩthemba kauta ya maianĩ aa, tũkwete green tea na masala tea, ginger tea, ona black tea. Wovika ndukanĩ, ĩtya maianĩ ma LNT, nĩkwĩthĩwa nĩ maianĩ mena thooa mũseo na mena lato mwaĩlu. LNT, nũndũ nĩmo me sawa. LNT, majani chai halisi. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 23 mwei wa kelĩ twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ. O ĩngĩ wa kwambĩlĩlya ũsu wa matukũ 23 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity. Wa kelĩ matukũ 24 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na East Ma Supermarket. Wa katatũ matukũ 25 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana matukũ 26 twĩ Red Car Mall ĩtina wa Intel Bookshop, nduka namba 28 kũthengeana na stage ya Probox ya Mbitinĩ. Wa katano matukũ 27 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automat Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 28 twĩ Mlolongo 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya vaa nĩ Mũtongoi TV, na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Twambĩlĩlye kũya ngalĩkonĩ sya Mombasa, vala amwe ma aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu kuma ngalĩkonĩ sya Jomvu mateta kumana na mathĩna ma sitima na ala matumaa malasimĩka kũtwaĩĩsya mboya sya kĩokonĩ na mboya syoo sya wĩoo nza wa mũsikiti. Nĩmeũweta kana kĩĩ kĩsukumĩĩwe nĩ transformer kũthũka. Mayĩelesya kana ĩtina wa kũkũna livoti vai ĩtambya o na yĩmwe yĩvikĩĩe na kwoswa. Ĩngĩ nĩmateta kumana na mathĩna ma kĩw'ũ ala methĩĩtwe vo maikũlya silikalĩ ya kaunti ya Mombasa ĩlikĩlĩĩle. Ndugu zangu wale ambao tunafanya nao kwa serikali, hasa Kenya Power, kuna jambo ambalo nataka mlizingatie. Ripoti imepigwa kutoka kitambo, wakati huu wa msimu wa Ramadhani, msikiti kama huu hauna moto kwa sababu transformer ati imeharibika. Mnaweza kuja kushughulika kwa haraka. Tafadhalini, hatutaki watu wakati wanapoanza swala la usiku hata jioni, kama sasa kuna giza kwa sababu transformer ya Kenya Power haijafanya kazi ama imeharibika. Maofisa wetu, nyinyi watu wa Kenya Power, sitaki serikali yetu ilaumiwe kwa sababu kuna mahali kama haiwezekani kwa haraka, mnapaswa kuja kuwajibika, kuwaeleza kwa nini haiwezi kukamilika haraka. Imekuwa na uhaba wa maji na tafadhali, maji imekuwa ni hadithi ama ni story ya kila wakati. Wakati huu ambao watu wanafunga, sio wote wana uwezo wa kununua bauza ya maji. Tafadhalini tufanye mpango na hii kazi ifanyike kabla sasa rais alaumiwe kwa sababu ya mambo ya maji. Transformer imeungua ama imewacha kufanya kazi. Saa hii tunaswali katika giza. Inabidi mpaka shughuli zetu zingine tunazifanyia hapa nje. Tunaomba serikali iangalie jambo hili kwa haraka. Pili, mambo ya maji katika eneo hili la Jomvu imekuwa ni donda sugu. Hatujui tatizo lenyewe ni nini, kwa sababu utasikia Mazeras maji yamejaa, na Mazeras ni juu, huku Jomvu ni chini. Tũisonga na mbee, minista wa mĩvae na kĩthĩo Mwandu Anna Cheptumo nĩwaumbũla kana silikalĩ ya nthĩ ya Kenya ĩyĩ masembanĩ kũĩkĩĩthya kana nĩyamwĩkĩa mbĩnĩ mũndũũme ũmwe kuma nthĩ ya Russia na ũla ũnoonekie mĩsivinĩ ya mavisa aimekĩa aka kuma vaa nthĩ ya Kenya aivo. Aineena avikĩte mbee wa nzama ya Social Protection mbungenĩ ya Kati ĩla ĩtongoew'e nĩ mũyumbe wa Thika Town Alice Ng'ang'a. Mwandu Cheptumo nĩwawetaa kana aamwaitũ mayaĩlĩte, kana nĩmaĩlĩte kũnewa ndaĩa na syĩmbithĩ syoo yaĩlĩte kumĩlw'a ũtheinĩ. Tell me how far we have gone with the foreigner who was molesting our women in this country, how far we have moved with that case, whether we arrested him, whether he was found. We need to know. Thank you. Had requested the Russian Federation government to arrest the said suspect and to repatriate him to Ghana to answer, to face charges. What has the Kenyan government done in relation to the engagement? Nĩ kalivũ mũtongoi mathaũnĩ, President William Ruto nĩwakathĩĩa ĩthaũ ya golf, ayasya nĩ ĩthaũ ũtaneĩsĩ kana no yĩthaũkwe nĩ kĩla mũndũ, aimũtũngĩa mũvea mũthaũki Njoroge Kibugu kwa kwĩthĩwa nowe mũsindi wa ĩthaũ yĩĩ na kũmwatha mũthĩnzĩo wa silingi milioni 5, vamwe na mĩthĩnzĩo ĩngĩ ta nzĩa ĩmwe ya kwĩkĩa vinya ene nthĩ angĩ ala mekwendeew'a nĩ kũthaũka ĩthaũ yĩĩ. Ndeto ii aneeneie kũya kyathĩnĩ kya kũvinga mathaũ ma Magical Kenya Open kũya ũtelinĩ wa Karen Country Club mũsyĩnĩ wa Ilovi. To familiarize myself with the golf, I must admit that I don't know very much about golf. When I was growing up, I was told it was a rich man's sport. But I have since discovered that it is a common sport for all of us. Njoroge Kibugu, congratulations. You have made us proud. You have made us proud. Tumpigie makofi huyu Njoroge jameni. Si ndio? So, nataka niseme asante sana. Thank you, Mr. President. So, huyu muungwana niweke mawe? Siku hizi nimefundishwa na watu wa Nairobi kuweka mawe. Si ndio? Ati mnasema tufanye nini? Weke mawe? Weke mawe? Bas, wewe Bwana Salim Mvurya, wewe ndio waziri wangu. Tafuta mawe ya milioni 5, patia huyu mjamaa. Ndio. As an inspiration to the rest, you know? Si ndio? Nyinyi wengine mtajipanga? Eh? Mtafanya bidii? Bas, we will keep our eyes on the ball. This afternoon, particularly, I was inspired by the young golfers. I saw them in the field, particularly young man, one young man explained himself to me, and I have completely changed my mind about what golf is. I may have missed the opportunity to be a golfer myself. Eh? Eh? Is it? It's never too late. Okay. I may have also missed the opportunity to support any of my children to do this sport. I'm told it's best when you start it early. But I want to admit and promise that my grandchildren, I will at least make sure that they start early. Na mũthya, nthĩnĩ wa mathaũ ma ũsindani ya kĩkombe kya Ũingelesa ala mathaũkiw'e ĩyoo, Nottingham Forest nĩ